Se debe estar embriagado siempre. Todo consiste en eso. Es el único problema. Para no padecer el horrible fardo del tiempo que quiebra los hombros y los inclina hacia el suelo, uno debe embriagarse infatigablemente. ¿Pero de qué? ¿De vino? ¿De poesía? ¿De virtud? ¿De lo que sea? Pero embriagarse. Y si alguna vez, en la escalera de un palacio, sobre la hierba verde de un foso, en la soledad melancólica de su cuarto, ustedes despiertan y la embriaguez ha disminuido o desaparecido, interroguen al viento, a la ola, a la estrella, al pájaro, al reloj, a todo lo que huye, a todo lo que gime, a todo lo que rueda, a todo lo que canta, a todo lo que habla. Interroguen qué hora es. Y el viento, la ola, la estrella, el pájaro, el reloj, contestarán: es la hora de embriagarse. Para no ser esclavos martirizados por el tiempo, embriáguense, embriáguense incansablemente. De vino, de poesía, de virtud, de lo que sea. Embriáguense de música. Thank you.